Izibongo zikaMbiko kaMadlenya. Ukhozi lwamafu omkhathi lukaMadlenya olumaphika kahlaba esihlabathini somhlaba olwakhe emadwaleni ezintaba undabandaba emagudwini ezindlini nezindlwana umdlomadloma omnyama wakithi kwaMashobane inhlwathi eluhlaza yasesikhotheni bethi lo iphakama lezinyanga elami lo babeni umadlala ngejozi kabuzwanga ngabafokazana bethi lo ngumfokabani izonzoba lelizinze esiqingweni sephilongweni likhulu ngilifanisa nomdlaka ezansi owapheqa ulanga libalele emaqwabeni izinsalo zakhe ziwela ngempolo zomnyama ngamazibuko zayiwela ngezinhlenge zomfula umazwa mazibuko emfula ohamba ethungatha ezibuzisa amazibuko yenewazi impungushe emagegeke ngogegela intaba umsila wayo ngewulande kungudwa nezombazomba ezihoshini uzembazemba wakithi omnyama kandaba owazemba ojingeni ngomadikadika kwanuka umswane kandaleka amabala akhona athi gephu umophela wamalawu owadlilawu emhlubulweni walibubulisa okwendlezane inyathi ifuna ithole lakhuza ngaphansi naphezulu kwaze kwavela inkambi inkambi eluhlaze laze lanxambusha amahlula abomvu usiwela mfula mithathu siwela umguza siwela ukhoce siwela imbembesi sidunga amanzi emazibukweni kusisitheka izingwenya zikhumbula imisinga esemigugwini njengabasemazibukweni tshela nomcumbathi ukuthi amanzi awacwebile kuzigagasi lasolwandle kuvunguza isikantulukane sasemampondweni owanxusela amasi ngaphandle endlini saba bakhwenyana ongadelanga ukubusa ngabomvu wathi kumcumbathu nenzalo yeswazi gwedlani akubuse mina nina niyawubusa ezizweni umdina nkomo nabantu enjanje ngenkomo enjanje ngonyama isicwasho siyanyamazela kwabakamalandela isicwasho sakomasuku uzikoti ungangesithando sebibi sentwasanyaka sishisa isikhotha somabenzela sibonga abafo bakwamdletshe wasensindeni sibonga amadodana kabakakhulu waselangeni.